Hello. Mejor dibujemos este. Hello. Haces como una S así y amarra. Ya. Este es como la cola, así como chin chan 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 daram. Y esta parte como de cuerpo, así como una panza aquí toda rara. Y la cabezota así. Ya. Las alas. Ajá. Y también. Con blanco. Y este lo voy a aplicar al final. Al final. Bueno, yo lo apliqué aquí, pero bueno, es que yo quería ver cómo quedaba y todo eso. Y ya así como la parte oscurita, marrón. Marrón y azul. Bueno, así, marrón, luego azul, luego blanco, así. Le dije este poquito porque aquí va el perrito, este. Eso. Bueno, y bueno, así va quedando. Así se ve mejor. Así se ve real. Otra cosa más. Para ponerle aquí como el brillito que va aquí en la espalda, como la columna del pez, le puse amarillo, pero como no me gustó ese brillo, como que necesita más brillo, yo dije voy a ponerle rojo, porque el rojo es un color potente, entonces dije voy a poner rojo, ya, listo, por eso. Yo no me acuerdo cómo es la teoría del color. Y así hacemos que el color naranja pues sea mucho más brillante, como así más fuerte. Luego marrón.